Hello friends, today we will learn table of 38. So let's start. 38 1 ja 38, 38 2 ja 76, 38 3 ja 114, 38 4 ja 152, 38 5 ja 190, 38 6 ja 228, 38 7 ja 266, 38 8 ja 304, 38 9 ja 342, 38 10 ja 380. Let's learn once again. 38 1 ja 38, 38 2 ja 76, 38 3 ja 114, 38 4 ja 152, 38 5 ja 190, 38 6 ja 228, 38 7 ja 266, 38 8 ja 304, 38 9 ja 342, 38 10 ja 380. Bye bye friends, see you in next video.